Halo guys, kita berjumpa lagi ya. Sekarang kita mau melihat keadaan dari pohon durian yang dulu kita tebang namun tidak kita habiskan ya ini dia saya sudah di lokasi jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara subscribe like comment dan share ya nah dulu rencana kita uh, buat pohon durian yang pendek ya atau bisa disebut dengan bonsai nah sekarang uh, kurang lebih itu hampir dua bulan ya pokoknya satu bulan lebih itu sudah mulai tumbuh tunas ya kita lihat keadaannya ini dia guys sudah tumbuh tunas guys ya sudah tumbuh namun uh, ini apa tunasnya itu banyak sekali guys namun ini karena kita dulu berpendek untuk menghindari Atap ya, guys. Ya, ini jadi bagian yang sini akan saya rontokkan, guys. Ya, kita rontokkan karena bagian sini nanti akan mengganggu atap lagi, guys. Akan mengganggu atap, dan perontokan ini akan membuat tanaman menjadi fokus untuk mengembangkan bagian yang akan kita pertahankan guys ini ini kita rontokkan dulu nah yang akan kita pertahankan adalah di sisi yang sebelah sini guys ya ini kita pertahankan karena ketika nanti akan menjulang ke atas itu tidak mengganggu atapes ya kemudian plastik ini kita biarkan dulu ini walaupun sudah sobek tapi bisa kita lihat dalamnya masih basah ya ini kita biarkan kemudian bisa kita lihat ini sudah tumbuh namun ini agak kering nggak apa-apa ya yang ini sudah mulai ada pertumbuhan demikian video singkat kita kali ini semoga bermanfaat kita tinggal tunggu pertumbuhannya lagi nanti uh, bulan depan itu akan saya pupuk lagi Sekian Semoga bermanfaat Terima kasih yang sudah menonton Sampai jumpa di video berikutnya